Ilulissarmiut qernertanik qilalugartassaat 2018-imi tallimaapput. Ilulissarmiunullu pisassat ilaneqarnissaat kissaatigalugu piniartoq Ville Abelsen atsiornernik katerseqqammerpoq. Tassa maani Ilulissani qilalugartassat tallimaannaagamik qernertat. Taavalu avannaani Uummannami 154, Qeqertalimmilu 80. Taanna kissaatiginarami assigiimmik maani pineqarnissarput. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kujataani angalaniartunut nutaarsiassatsialammik aallarniuteqassaagut. Kujataani assartuussinikkut ajornartorsiutinut aaqqiissutissarsisoqarpoq Naalakkersuisummi qulimiguullit qaammatip sinnerani angalasussat ataatsimik ilavaat. Kujataani sapaatit akunnerini kingullerni ilaatigut sikoqarpallaarnera pissutigalugu assartuussinikkut ajornartorsiorfiuvoq. Tamatumunngalu aaqqiissutissatut Kujataani qulimiguullit ataatsimik ilaniarlugit Naalakkersuisut aalajangerput. Qulimiguulik ullumimiit 31-ata tungaanut angallassissaaq Kujataanilu nunaqarfinnut timmisartuussinernut atorneqassalluni. Ingerlatseqatigiiffik Disko Line Kujataani silaannakkut imaatigullu angallassisuuvoq. Ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinnialersartut ukiuni kingullerni amerliartorput. Nunatsinni GUX-ini ilinniartut qanoq amerlatigineri takusaqarfigeqqaalaariartigu. Qaqortumi GUX Campus Kujallermi ilinniartut 200 missaanniipput. Avannaani Ilinniarnertuunngorniarfimmi Aasianniittumi 400 missaanik ilinniartoqarpoq. GUX Sisimiuni, tassa Kalaallit Nunaanni teknikkimik ilinniarfimmi, 200 missaanik ilinniartoqarpoq. Kiisalu Nuummi Qeqqani Ilinniarnertuunngorniarfimmi 500 missaanniittut ilinniartuupput. 2006-imiit 2016-imut ukiumut ilinnialersartut 56 procentit sinnilaarlugit amerleriarput. Ilinniarnertuunngorniarfinnili ilinniartut amerliartoraluartut takkutinngitsoortartut amerlapput. Tamannalu ilinniartitsinermut annertuumik sunniuteqartartoq ajoqutaasartorlu Avannaani Ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinniartitsisut nassuiaapput. Nunatsinni ilinniarnertuunngorniarfinni 2015-imi 16-imilu tiimit atuartitsiffiusut 13 procentiisa 18 procentiisalu akornanni ilinniartut takkussimanngillat. Tamannalu kinguneqarnerlussinnaasartoq Aasianni Ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinniartitsisup Sisse Birk Johansenip oqaatigaa. Altså, i sidste ende kan det jo have den alvorlige konsekvens, at man rent faktisk bliver smidt ud af gymnasiet. Tamanna naggaterpiaatigut kingunarluuteqarsinnaavoq, ilinniarnertuunngorniarfimmit anisitaasoqarsinnaammat. Takkutinngitsoortarnerli ilinniartunut ataasiakkaanut kisimi sunniuteqarneq ajorpoq. Atuartitsinissamut tamanna aamma kinguneqartarpoq. Ilinniartut ilaat takkuttannginneri pissutaalluni eqimattakkaarluni suliaqarnissami pilersaarusiorneq nalunartartoq Aasianni Ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinniartitsisup Lars Krogsholmip assersuusiaraa. Men hvis der altid mangler en eller to i gruppen, så er det meget svært at holde. Eqimattami ataaseq marlulluunniit amigaataajuaannaraangata suliaqarneq ataqatigiissaruminaatsorujussuusarpoq. Allatigulli aamma sunniuteqarnerluttarpoq. Det er også meget svært, hvis de skal præsentere noget for hinanden, hvis man ikke kan regne. Aamma sisamanngornermi ullaakkut takkunnissaat naatsorsuutigisinnaanngikkaanni imminut saqqummiiffigisaanissaat aamma ajornakusoortaqaaq. Taamaammat ajulisoortitsisarpoq. Tamannalu ilinniartitsisup atuartunut ilinniartitsiniarneranut unammilligassarpassuarnik pilersitsisarpoq. Ilinniarnertuunngorniarfinni ilinniartut takkutinngitsoortarneri pillugit Epiniornip misissuinera aallaavigalugu 3.G-miit, 1.G-miit 3.G-mut amerliartortarput. Qeqertarsuup Tunuani qilalukkat qernertat arlallit piniartunit ulluni makkunani nalaarneqartarput. Ilulissarmiullu qernertanik qilalugartassaat 2018-imi tallimaasut amerlineqartariaqartut aalisartoq piniartorlu atsiornernik katerseqqammersoq isumaqarpoq. Naalakkersuisorli neriorsuuteqarsinnaanngikkallarpoq. Uku tassa qilalukkat qernertat Qeqertarsuup Tunuani piniartunit ulluni makkunani nalarneqarluartarput. Taakkununngarpiarli pisassiissutit upernaarli pisarineqareerput. Aa, isaannarmersippai qalittuara. Tassa maani Ilulissani qilalugartassat tallimaannaangamik qernertat. Taavalu avannaani Uummannami 154, Qeqertalimmilu 80. Taanna kissaatiginarami assigiimmik maani pineqarnissarput. Ilulissarmiunullu pisassat ilaneqarnissaat kissaatigalugu Ville Abelsen atsiornernik katerseqqammerpoq. Sumiiffimmi annertunngitsumi atsiornerit taamaallaat ingerlanneqarput. Taakkualu Ilulissani aalisartut piniartullu peqatigiiffiannit aalisarnermut piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisumut ullaap tungaani tunniunneqarput. Taakku atsiornerit soorunami naalakkersuisut ataatsimoortut taakkununnga anngutissavakka aammalu uagut suliniarnitsinnut sakkussat ilaattut atorumaarput. Immaqa naluara. Qeqertarsuup Tunuani qilalukkat qernertat nalaarneqartaarnerisa saniatigut aamma Ilulissat avannaatungaani nalaarneqartarsimapput. Taavalu Vaikatsimi qernertarpassuaqarlunilu allaat torsukattammi qalaalinniarfimmi pulasalerlutik qilalukkat tamanna aamma eqqarsaatigalugu assigiimmik pisassisoqarnissaa kissaatigivarput. Kisianni soorlu oqartunga naalakkersuisut ataatsimoortut taakku anillariarfissamik ulluni qaninnerni naatsorsuutigivara takkuttoqassasoq. Kisianni oqareersinnaanngilara qaqugu qanorlu. Naalakkersuisulli allannguinissamik maannamut siunniussaqanngitsut taakkua tusarniaaneranni atuarneqarsinnaavoq. Tassami qilalukkanut qaqortanut aamma qernertanut aarrinut nanunullu 2019-imut pisassiissutissat pillugit tusarniut oktoberimiittut naapertorlugu qernertanik ukioq manna qilalugartassiissutit assiginik pisassiisoqaqqissasoq siunnersuutigineqarpoq. Ilulissaniilli ukiup naannginnerani allannguinissaq neriuutigaat. Tassa neriuutigivara una ukiup naannginnerani piaartumik naalakkersuisoq aaqqissuteqarpallattariaqartoq taavalu siunissami peqatigiiffiit kattuffiillu suleqatigeqqinnaarlugit aaqqiisoqartariaqartoq assigiimmik aamma tamatta atugassarititaasut assigiinnerussappata. Pinngortitaleriffimmiit Qeqertarsuup Tunuani qilalukkanik qernertanik 82-inik pisassiisoqarnissaa innersuussutigineqarsimasoq Pinngortitaleriffiup ilisimatitsissutigaa. Nunatsinni aatsitassarsiorfiit marluk ingerlalernissaannut sapaatit akunnialuinnanngorput. Canadamiut aatsitassarsiortitsiviata Hudson Resourcep Kangerlussuarmi anorthusinik piiaavimmi sanaartorneq aallartikkaa suliffeqarfiup pisortaa James Tour tusagassiuutinut nalunaaruteqarpoq. Tunisassiorfimmit maskiinat piiaavimmeersunik sapaatit akunnerini tulliuttuni misilittarneqassapput. Piiaaviullu ingerlarsulernissaanut tunisassiallu USA-mut nassiunneqartussat siulliit nassiunnissaannut sapaatit akunneri sisamat arfinillillu ingerlanerini pissasut naatsorsuutigineqarpoq. Piiaaviup aappaa Qeqertarsuatsiaat eqqaaniittoq rubinisiorfik Aappaluttoq 2017-imi maajimi pisortatigoortumik ammarneqarpoq. Home. Isiginnaagassiaq una ateqartoq Home kalaallimit filmeeraliarineqartoq. People still live in isolated small villages. Independent Talent International Film Festivalimi Sverigemi Finlandimilu torrallataanerpaatut novembarip 30-ani toqqarneqarpoq. Slightly off in this Arctic paradise. Inuk Jørgensen isiginnaagassiortuuvoq. An ice cap that is not. Silallu allanngoriartornerata malitsigisaanik inuttut oqaluttuarisaanikkullu qanoq inissisimanermik takutitassiaalluni. Taannalu Kujataani filmiliarineqarpoq. Filmit 50-inik ikinnerunngitsut Independent Talent International Film Festivalimi novembarimi ukioq manna unammeqataapput. Taakkunanilu Home torrallataanerpaatut toqqarneqarpoq. Inuttut unittuunnginnissaq anguniarlugu inuusuttut 14-it assigiinngitsutigut Sisimiuni Majoriami sammisaqartinneqarput. Tamannalu iluaqutigigitsik peqataasut pingasut oqaluttuaraat. Iisaajarsi Malinnguaq Erneeraarlu meeqqat atuarfianniit anigamik ilinniarfinnut suli ingerlaqqissimanngillat. Suliffeqartarsimagaluarlutik qaammatini arlalinngortuni suliffeqarsimanngillat unittoortutullu misigisarsimallutik. Mobilerujoortarpunga tallimanngorneq arfininngornerunissaa, ataasinngornerunissaa, sisamanngornerunissaalu utaqqisarpara tassami. Anissaguma soqutigisani. Unittoorluni alloriaqqiffissaqarani soorlu suliffimmiit suliffimmut allamut nuutajaarluni nukissakilliornarami uninnganiinnarlunilu peqqinnissaq assut ungasinnerugami. Uninngaannarluni susassaaleqinarpoq. Susassaaleqinarmat taava tusarakku unu kammalaatiga Majoriamut qinnuteqarsimaasoq. Taava uninngaannarniannginnama aamma misilippara. Majoriaq aqqutigalugu ingerlaqqinnissaminnut sapaatip akunnerini arlaqartuni assigiinngitsunik sammisaqartinneqarput Amerlumilu assassortillugit qimmit anussaannik qamutinilu pooqattassamik mikisunik sanapput. Malinnguaq automekanikkerimut ilinniarnissaminut tiguneqarsimagaluarpoq praktikkerfissaqaranili. Assut pakatsinalaarpoq, pikkunaatsoornarpoq praktikkerfissaqarani. Unittuunganarnerugami. Sukataaraluarluni suneqarsinnaagani. Isiginnaartitsisartunngorusuppunga siunissami. Taamaaleriarlunga aalisartoorusuppunga aamma. Namminersortoorusuppunga siunissami. Ernera umiartortunngorusukkami skoleskibimik taaneqartartoq aallartiffigerusuppaa. Imarsiornissamut ilinniarluarusukkama taavalu nunarsuup affaa angalasaramikku. Nunarsuup affaa ilisimasassarsiorfigerusukkakku. Susaqannginnermik sammisaqartinneqarnertik iluaqutigigitsik tamarmik qularinngilaat. Aallariaqqinnissamut, alloriaqqinnissamut, atuarusussuseqaleqqinnissamut pitsaasorujussuuvoq. Sammisagullu nuannersorujussuullutik naaggagassaanatik tamarmik. Iluaqutaasorujussuuvoq sassarsinnaanissamut aamma ilinniarnikuugatta. Soorlu siullermik ittuulaartaraluarlunga massakkut ajunnginneruvoq. Ilikkarluarlugu ajunnginneruvoq. Taakku aqqutigalugit angusanik ulikkaarpunga. Siullermik soorlu ittuutoorujussuugaluarama inunnut saaffiginnissinnaananga. Majoriap sammisaqartitsinera pikkorissaaneralu Qeqqata Kommuniata Namminersorlutillu Oqartussat suliniuteqarnerisigut ingerlanneqarpoq, juulleriartorneratalu tungaanut ingerlanneqarluni. USA-p præsidenterisimasaa George H. W. Bush Washington DC-mi pisortatigoortumik eqqaaniarneqarpoq. George H. W. Bush 94-inik ukioqarluni tallimanngormat toquvoq. USA-p præsidentiisa 41-ussaraat 1989-imiit 1993-ip tungaanut sorsunnerup nillertup naajartulernerani præsidentiuvoq. George H. W. Bush Irakimi Kuwaitimilu 1991-imi sorsunnermi nuannarineqarluarpoq. USA-mili aningaasarsiorneq taamanikkut ajornartorsiulerfiuvoq. 1992-imilu præsidentinngorniunnermi Bill Clintonimut ajorsarpoq. May God bless the memory of George Herbert Walker Bush. Buship ilerra kongressimi innuttaasunit pingasunngornermi ualikkut tungaanut takusarneqarsinnaavoq. Juullip inuatut atikkersorsimasut 300 Mainemi sapaatiummat katersuupput. Aaqqissuussineq 19-iissaat ingerlanneqartoq taaguuteqarpoq Santa Sunday. Juullip inuatut atikkersorsimallutik sisorarlutillu snowboardertut tamarmik immikkut minnerpaamik 20 dollarsimik akiliisimanissaat piumasaqaataavoq. Aningaasat akiliutigineqartut Mainemi ilinniartitsinernut aamma sunngiffimmi sammisassaqartitsinernut atorneqassasut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Aasianni katersugaasivik 1978-imi decembarip ulluisa pingajuanni ammarneqartoq ippassaq ukiuni 40-nngortorsiorpoq. Aasianni katersugaasiviup matoqqareerluni ukiut 40-nngortorsiornera eqqorlugu nutarterneqareerluni ammarneqarpoq. Aluu, Aasiaat katersugaasivik, tikilluaritsi. Aasiaat katersugaasivik massakkut aammavoq. Iserniaritsi. Aasiaat katersugaasiviata aserfallattaalineqarnissaa peqqutigalugu ukioq ataaseq sinnilaarlugu matoqqareerluni ippassaq ataasinngornermi ammaqqippoq. Tassa matoqqareerluta massakkut ukiuni 40-nngortorsiornerani katersugaasivik. Inuit isaallattaapput, oqaannaraanni, aamma sivisuumik matoqqanikuugami. Ukiut 40-nngortorsiornerat malunnartinniarlugu piffissami aggersumi saqqummersitsisoqartartussaasoq oqaatigineqarportaaq. Katersugaasiviup pisortaa aaqqissuussinikuuvoq sapaatip akunnera ullut 14-ingajaat, ullut tamaasaanngitsoq susassaqartitsilluni. Tassa ullumikkut ammaanersiornermi Thulekulturi maani saqqummertinneqarpoq. Thulekulturi sineriak tamarmik angalanikuuvoq. Aasiallu kingulliullugu tikiffigalugu. Katersugaasivimmi nassaassarsiorsinnaaneq pisariaqartinneqarpoq. Tassa iluartorujussuugaasiit takuniallattaarlugu sunaluunniit eqqaallugu, taanna alakkalaartariaqarpara taava, taavalu pasinaarlugu tassa eqqarsaatikka ajunngillat. Taamaattarpunga. Tassa ila soorlu katersugaasivinni nassaarsiorsinnaaneq aamma pisariaqarpoq. Ammaqqinneralumi qujamasuutigineqarpoq. Ilorfaallannassooq, saqqummersitsisoqartarami qalipakkanik eqqumiitsulianik assigiinngitsunillu massakkut ingerlaavarsinnaaqqalerami tamakku. Aasianni katersugaasiviup oqaqarnera peqqutigalugu siorna oktoberimili matoqqatinneqarpoq nutarterneqarlunilu. Timersornerup silarsuaanit naggasiuteqassaagut. Nunarput Danmarkimi illup iluani isikkamik arsaalluni unammersuarnermi Nordic Futsal Cup 2018-imi ukiut pingajussaanni peqataavoq. Ullumilu kalaallit Finlandimiunut unammipput. Unammersuarnerit KNR TV-kkut toqqaannartumik aallakaatinneqartarput. Kalaallillu Finlandimit ullumi unammimmata Finlandimiut arfinileraarlutik ajugaapput, kalaallit ataaseraartut. Kalaallit illup iluani isikkamik arsaattartui Norgemut aqagu unammissapput, unamminerallu KNR TV-kkut toqqaannartumik nalunaaqutaq ataatsiniit isiginnaarneqarsinnaassaaq. Nordic Futsal Cupimik unammersuarnerit decembarip arfineq-pingajuat ilanngullugu ingerlanneqassapput. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut, unnussiorluarisi.